Chip, pick up. May abono daw eh. Yung 762. Ano pala yan, bossing? Pizza dough. Ay, sorry po. Eto po. Ay, sorry po. Wala ang barya, boss. Wala, talaga. Una ko kasing booking, credits payment. So, abono men. Pizza dough. Dito na lang. Hello. Box pa pala. Okay. Ano ba? Alright, item pickup men. Kinuha ko na kasi abono. Malapit lang naman drop off nito. Almost 7 kilometers lang. ACM lang siya. Ano ba yung alim dito? Tapos pizza dough. Pizza dough. Available sa malaki. Yan. Saka ito. Ayun, tama. Yan. Kasi minsan napalpak ang deliver nila eh. Ang pala yan, frozen pala yan. Kala ko malambot. 899. Magkano to? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, 9. Thank you, Chip, thank you. Okay na. Alright, so item drop off men. Abang ulit tayo ng another book yan. Another abono. Pro abono na lang babanatan ko. At least kahit malapitan, may kita. Alright, abono ulit men. 700 plus ulit abono natin. Nakuhanan ko na to men. Mga burger patty. Layo yung pick up pero malapit yung drop off. Okay lang to. Plus 50 naman to men. Doon lang tayo pumapaldo men. Bakbakin na natin Dubai. Ay dito to men. Hello ma'am. Tito Nami, where na you? Ay, ito. Ay, ito lang po. Ayan lang. 2, 3, 4, 5, 6, 725. Ayan. Thank you ma'am. Okay. Alright, item pickup man. Malapit lang drop off nito. Galing ko na agad. Paldo naman tayo sa malapitan na abono. Plus 50 lagi. Alright. Drop off 4 kilometers lang. Paldo. Deliver madam. 840. 1, 2, 840. Thank you. Na-drop ko na men. Siyempre di ko muna ko-complete yung booking. Wala na naman akong wallet pag kinumplete ko to. 0 na naman tayo.